Á Bakkafirði vinna hafin við að sporna við fólksfækkun, en staðurinn á lista Byggðastofnunar yfir brothættar byggðir. Verkefnið heitir Betri Bakkafjörður og við hittum verkefnastjóran Ólaf Áka og ræddum við hann möguleika og sóknarfæri staðarins. Betri Bakkafjörður byggir á verkefni sem í gegnum Byggðastofnun brothættar byggðir og það byggðir sem hafa orðið fyrir ákveðnum áföllum í aðallega kringum atvinnu sem hefur gerst á nokkrum stöðum á landinu og meðal annars hér. Og ég tók þetta semst verkefni að mér nú í sumar og að vinna því núna næstu 2 árin. Þetta reynda 5 ára verkefni en á að endurskoðast þetta 2 ár. Og hver eru svona áherslurnar? Sko, þetta náttúrulega áherslan svo að reyna að snúa við þeirri þróun sem hér hefur verið, að semst fækkun á fólki og með því að fjölga atvinnutækifærum. Og við erum að skoða nokkra leiðir og við höfum sett saman svona hugmyndabanka og það verkefnastjórn á bakvið þetta sem heldur utan verkefnið með mér. Og þar náttúrulega snýst að því að nýta það sem hér á svæðinu, fiskinn í sjónum, landið okkar hér og þá erum við að tala ferðamennskuna og hérna reyna að nýta aflann sem kemur á land í heimabyggð og við erum að tala fjarvinnsluverkefni, það verið að leggja ljósleiðara núna hérna allt þorpið. Það hlutur sem hægt að skapa í vinnu kringum og væri mjög áhugavert ef að það geti vaxið og dafnað því að það umlega sama hvar maður í dag því að nú tæknin orðin svo mikil að það skiptir engu máli hvar þú ert og vonandi náum við slík verkefni og við erum náttúrulega að reyna það í gegnum þessar opinberu stofnanir og þær hafa verið mjög jákvæðar í því að skoða þennan möguleika. Við erum að aðstoða mann hérna við að byggja upp kaffihús því að eins og við vitum þá nú eiginlega ekki hægt en að hafa kaffihús í hverju byggðarlagi. Nei, það hjálpar sko. Það hjálpar okkur þó við séum konið svona á léttasta skeiðinu þá þetta bara samkomuhús allra menn hittast þar í dag og fá sér gott cappuccino eða latte eða hvað þetta heitir nú. Nú hérna það að koma gistiaðstæða hér í skólan sem áður var rekin hér. Og við erum náttúrulega að reyna að ná meira út úr ferðamennskunni. Þetta stærsti atvinnuvegurinn okkar. Bakkafjörður hluti svokallar norðurstrandarleiðar og ýmist upphafsreiturinn eða endapunkturinn, allt eftir því í hvora áttina fólk að fara. Þar skapast óneitanlega tækifæri fyrir staðinn sem þarna með ákveðna sérstöðu. Það ferðamenn og það að aukast og norðurstrandarleiðin hefur hjálpað í greinilega. Já, finnið þið fyrir aukningu í kjölfarið á því? Menn sem í ferðamennsku hérna segja það, já. Já, það mjög jákvætt. Og síðan náttúrulega tækifæri hérna, það gríðarlega skemmtilega gönguleið, það margt að skoða hérna. Það bæði hérna, já hvað ég segja, fugl og fiskur, það hvalur hérna út á firðinum, það lundar hérna út á nesinu, þannig að hérna, það mjög margt að skoða hérna og þetta bara hlutur sem við þurfum að markaðsetja og koma á framfæri. Og hvernig svona, oft í svona minni samfélögum þá skapast eitthvað svona samkennd og svona vilji til þess að vinna saman og gera hluti. Finnur þú fyrir slíku hérna? Ég náttúrulega tiltölulega svona nýkomin og þarna en ég veit og þekki þetta fólk frá gamalli tíð. Ég var hérna í gegnum, kom hérna svona þegar þetta var inn í Austurlandskjördæmi og veit að hérna baráttu fólk og hérna fólk sem ekki tilbúið að gefast upp og ég trúi því að það sé enn til staðar og ég veit að svona hluta til og hérna. Og það reyndar mjög mikilvægt í svona samfélögum að kjarninn vinni með þessu og hjálpa okkur sem erum að reyna þetta verkefni að snúa þessu við, hjálpa okkur að vinna því. Þið eruð að vinna það alveg í samvinnu í rauninni við íbúana? Já, þetta verður gert allt í samvinnu við. Við eigum eftir að halda núna íbúafund með þeim og kynna þeim þessi verkefni sem við höfum sett á blað, sem eru verkefni sem komu meðal annars frá nefnd sem ríkisstjórnin setti saman og síðan var íbúaþing hérna og þetta eru verkefni sem koma úr báðum áttum og síðan náttúrulega verkefni sem við höfum, verkefnastjórnin og ég höfum sett á blað og teljum að séu líklegt til þess að virka, til þess að snúa þessari þróun við. Hverjir eru svona helstu kostirnir við að búa á Bakkafirði? Já, það náttúrulega fámennir ákveðin kostur. Það rétt. Hérna, síðan bara náttúrulega, það næði til þess að mjög gott næði til þess að rækta sjálfan sig
Það nú talað að kulnun í starfi sé orðin svo mikil að ég held að það verði líka eitt sem við getum alveg tekið að okkur að fá hérna einstaklinga og hjálpa þeim svona í gegnum þann feril. Því að allavega líður manni mjög vel hérna og hérna en auðvitað eru sumir sem að kunni ekki við sig í fámennin en það eru mjög margir og það eru fleiri sem að vilja orðið komast út úr þessu erli sem í kannski erli hversdagsins og komast í svona fámenni og þá Bakkafjörður góður kostur. Það er mjög fallegt umhverfi hérna. Ég myndi segja það. Það er mjög fallegt umhverfi og hérna og bara svo margt sem að þetta hefur að bjóða eins og skemmtilega gönguleiðir og þegar við verðum búin að koma kaffihúsinu á stað og svona hálfgerð menningarmiðstöð þá held ég svona að það ætti alveg að geta hjálpað við að byggja hana stað upp og það er náttúrulega eitt líka annað sem það er gamall braggi hérna niður á Hafnarsvæðinu sem ungt fólk keypti og að fá sem sagt listaháskólana með sér í að vinna að uppbyggingu á honum og það er náttúrulega alveg gríðarlega áhugavert verkefni og verður gaman að sjá hvernig það þróast. Og hvað ætlaðu þið að nýta þennan bragga í? Við ætlaðu að nýta hann í litla stúdíóíbúð að hluta til og síðan svona vinnusal fyrir sem sagt að fólk geti komið að og fengið þarna aðstöðu hvort sem það rithöfundar eða listamenn í einhverjum öðrum greinum. Já, það er mjög spennandi. Þau getur eflaust auðgað bæjarlífið. Ég er alveg klár á því og það er bara eiginlega nauðsynlegt í öllum samfélögum að hafa slíkt fólk í kringu sem finnst mér. Já, svona skapandi huga. Mjög skapandi, já, það er svona. Að því stundum getum við svona gamli verið aðeins svona frosnir.